Anda masih di kabar hari ini pemirsa, kita ke informasi selanjutnya. Di mana terjangan angin kencang di alun-alun Cianjur, Jawa Barat membuat warga panik. Rekaman video amatir warga memperlihatkan angin kencang porak-porandakan sejumlah tenda. Angin kencang yang menyapu tenda membuat warga panik. Satu orang mengalami luka ringan akibat tertimpa tiang tenda.